Seki konn lir e ki kapav ekrir. Seki konn lir e ki kapav ekrir, toultan kan zot vinn legliz, pran enn bout papie ek enn plim pou zot kapav note, parski poukwa? Taler mo pou explik zot. Parski a sak fwa nou kapav finn tann laparol, me kan nou al lakaz, li bon ki nou repas lor la, pou sa nou dizer li. Amen, amen. Li inportan. E mo baz mwa lor enn verse de Labib pou dir zot sa. Labib dir koumsa, seki medit laparol. Medit laparol, se kwa? E lemond finn detourn sa. Bann la finn detourn lameditasion, me mo mem ankor lameditasion, se pou nou laparol de Die. Bann la finn detourn sa dan enn lot manier. Zot pe konpran kouma bann la medite. Nou, nou pa medit laparol, nou pa medite koumsa. Nou ki nou fer, nou medit laparol, se ki, konpran mwa bien, parol la kontign pase, pase dan mo latet enn zourne. Kan nou pa pe kapav pardonn enn kikenn, nou pran laparol, Die dir pardone, Die dir pardone, Die dir pardone, Die dir pardone. Amen. Ou kontign pas sa, pas sa, pas sa, pas sa. Ou kraz sa kann la ki ou gagn. Kan sa zi la desann, li rant dan ou leker, lerla ou kapav pardone. Sa nou apel sa lameditasion de laparol. Mo pran lot lexanp ankor, nou per. Mo pran lexanp, nou gagn frayer, nou pe per, atansion sa arive. Mo met dan mo latet, mo for, mo for, mo for, mo for, mo for, mo kapav, mo kapav, mo kapav. Mo medit sa parol la, mo kraz sa kann la. Lerla li desann. Bon, laparol se pa kann, hein, pa konpran move. Mo pran lexanp. Parski Moris kot ou vive ena kann partou, akoz sa mo pran lexanp. Zot amenn? Nou kraz sa parol la, li dizere. Savedir mo bizin medite, nou tou bizin medite. Medite. Amen. Nou ouver Labib dan liv de Jean, chapitre 12, le verset 28. Enn zoli parol. Donk, mo pou koumanse apartir du verset 27. Zot gagn li? Si quelqu'un me sert, qu'il me suive, où là je suis, là aussi sera mon serviteur. Si quelqu'un me sert, le Père l'honorera. Maintenant, mon âme est troublée. Zezi ti dan enn plas kot li pre, li pou al et krisifie tre biento. Me li dir, Père, sauve-moi de cette heure, mais c'est pour cela que je suis venu jusqu'à cette heure. Le verset 28. Père, glorifie ton nom. Une voix, nou tou dir une voix. Une voix. Une voix vint alors du ciel, je l'ai glorifié et je le glorifierai de nouveau. Enn lavwa finn vinn dan lesiel. Enn lavwa finn vinn dan lesiel, Zezi lor later, se Leper ki koze. Li pe dir, mo'nn glorifie twa e mo pou glorifie li ankor. La foule qui se tenait là et qui avait entendu, nou tou dir entendu. Lafoul la, zot tann enn lavwa, disait que c'était un tonnerre. D'autres disaient, un ange lui a parlé. Jésus reprit la parole, ce n'est pas à cause de moi que cette voix se fait entendre, mais c'est à cause de vous. Nou dir Die mersi pou so parol. Père, dans le nom de Jésus-Christ, Papa, mo loue twa, Seigneur Dieu. Papa, mo dir twa mersi. Holy Spirit of God, I need you right now. Lord, c'est pas moi, mais c'est ta parole. Aide-moi, Lord God, to preach the truth to the people. Papa, mo amenn bann panse kaptif a lobeisans de to parol. Se pa enn azar ki to'nn amenn tou to pep la zordi pou tann sa parol la, parski to anvi liber zot, to anvi sanz zot panse. Zordi se enn zour nouvo pou zot, Papa. Dans le nom de Jésus-Christ, mo glorifie twa, Papa. Merci, Père. Merci, Seigneur Dieu. Merci, Jésus-Christ. Amen. Nou gagn nou plas, nou gagn nou plas. Tous maximum dimoun dir, nou tann enn lavwa di siel. Amen. Swiv mwa. Il y a un sujet extrêmement important. E pou mwa, personelman, mo vreman krwar ki legliz finn ariv so ler pou li tann sa mesaz la. Amen. Parski nou pe bouz de matirite an matirite, de glwar an glwar. Nou bann konkeran. Nous sommes plus que vainqueurs. La version anglaise, we are more than conquerors. Enn konkeran, li pa gagn tou kiksoz enn sel kou, non, non. Li gagn enn porsion, li ale, li kontign lager, li gagn parti par parti. Dan nou lavi, nou pa pou gagn tou kiksoz enn sel kou. Nou bizin fer bann batay, nou gagn enn batay, nou gagn deziem, nou ale mem koumsa. Lerla enn zour kan nou pou vir par deryer, nou dir, "Waw, nou'nn akonpli kiksoz par lavolonte de Die." Amen. Swiv mwa, e mo demann zot latansion, seki pe kapav pran not, pran not. Zordi mo pou koz enn kiksoz zordi. Ariv enn zour, Zezi ti dan enn plas, so bann disip, tou dimoun ti otour de li. Li pe dir koumsa, "Per, inn ariv ler pou mo ale, me se le bi ki mo'nn vinn ale, le bi ki mo'nn vini, pardon, se pou ki mo bizin fer sa travay la." Le travay, se ki li bizin mor pou nou lor enn lakrwa. Mo pou al tou dousman, pou atann zot tou, pou zot kapav swiv mwa. Amen. Mintnan, kan Zezi pe dir sa, bann la finn tann enn lavwa. Lavwa ki finn tande di siel, se Die limem. Li dir, "Mo'nn glorifie to nom e mo pou glorifie li ankor." Le Fils finn et glorifie. Amen. Me seki vreman drol ladan, mo pou al dousman, swiv mwa. Pa les personn et distre, parski li vreman inportan seki mo pou ansegn zot zordi. Mo pou donn zot le tit enn ti moman. Me seki vreman inportan, Die finn parle. Kan Die finn parle, ena enn boukou dimoun. Nou tou dir boukou dimoun. Boukou dimoun. Die finn parle dan prezans boukou dimoun. Zezi Kris dir, sa lavwa la finn et tande pa akoz de mwa, me akoz de zot. Setadir ki Zezi Kris osi rekonet ki Leper ki parle. Zot swiv mwa? Me dan sa lafoul ki ti ena la, boukou dimoun ti ena, ena finn dir enn loraz, ena finn dir enn anz ki'nn koz avek li. Ena enn kiksoz ki inportan. Aujourd'hui, le titre de mon message, c'est Kouma pou tann lavwa Bondie. Me regard, get ki arive. Boukou dimoun la, me personn pa'nn kapav al konpran. Mo pa pe kapav dir tou dimoun, me lamazer parti, Die parle, finn tann loraz. Mo vir li dan enn lot manier. Konbien fwa nou tann loraz? Dernie tan, ti ena boukou loraz. Amen. Pou fer zot gagn sok. Me selman mo pe dir li koumsa. Ki kone ladan ti ena lavwa Bondie? Amen. Mo anvi partaz enn zafer bien spesifik avek zot zordi. Akoz sa ki Zezi Kris dir, seki ena de zorey pou tande, tande. Savedir ki li pe rod dir enn lot zafer. Konpran li dan ki lang mo pe dir. Ena boukou dimoun ena zorey, me selman zot pa tande. Seki mo pou montre zot azordi, nou pou al get plizier kiksoz, me bann la finn tann enn loraz, enn lot finn dir, se enn anz ki'nn koz avek li. Savedir ki parmi boukou lafoul, ena tigit ki konn tann Bondie. E Die zordi, le mesaz ki Die anvi aport a legliz, Die anvi ki sa pep la aprann koumans tann li kouma bizin tande. E se sa ki Die finn ranpli mo leker pou partaz avek zot zordi. Me azordi, peti a peti, nou ena sink pwin ki nou pou elabore, me mo demann zot seki kapav pran not, pran not al lakaz, get li, seki pou kapav reget mesaz la, reget li, taler mo pou explik zot poukwa, me mo anvi ki sa rant vreman dan zot leker. Pa nek rant la, sorti la, non, non, mo pou pran letan pou explik zot sa. Me Die azordi, li anvi parl a zot. Mo vreman resanti kan ti pe priye, mo demann Segner, ki mesaz to anvi amenn to legliz, mo vreman krwar ki sa mesaz la Die finn dir. E mo konn lafason ki a sak fwa ki Die koz avek mwa. Zot la mem? Amen. Die anvi koz avek zot e mo anvi azordi fer zot konpran. Ena boukou pe krwar pe tande, me zot pa pe tande. Sa se lapremier soz. Mintnan, mo pou dir zot enn zafer. Boukou parmi nou, nou vinn legliz. Kan nou vinn legliz, Die anvi parle. Boukou de fwa parmi nou, lavwa Bondie la, li vinn kouma enn sinp ti zafer. Fer atansion, pran le liv de Malachi, vinn ziska la nesans de Zezi Kris, ti ena anviron 400 an de silans. Pa finn tann nanye. A lepok de Samuel, a lepok de Samuel, Eli ti la, ti ena enn kiksoz ki ti arive. Bann la, lavwa di Segner ti vreman rar. Me zordi nou gagn lagras par lapwisans di Sintespri ki abit an nou, ki li anvi dir nou toulezour. Mo pou et fran avek zot, mo kapav met sa tit la koumsa zot kapav konpran. Nou Bondie, li enn Die ki li bavar, li kontan koze. Amen. Me nou, nou pa tande. Me zordi, nou pou ansegn zot kouma pou tande e ki bizin fer pou tann laparol de Die. Pardon, pou tann lavwa de Die. Zot la mem? Amen. E Labib dir nou, seki ekoute, met an pratik, li so lavi pou beni. Amen. Dir, mo bizin aprann tann lavwa Bondie. Zot kone poukwa li inportan, avan mo koumanse, zot kone poukwa li inportan to tann lavwa Bondie? Mo pran enn lexanp. Li osi sinp. Si kan mo pou tann lavwa Bondie, li pou anpes mwa rant dan boukou katastrof dan mo lavi. Amen. Mo pran enn lexanp. Mo pe ale, mo tann lavwa Bondie, swa Die finn revel mwa, pa bizin rant dan sa bis la. Mo pa'nn rant dan sa bis la, apre enn ti moman, 45 minit apre, ou gagn flash news. Moris vinn vit aster. Lor Facebook, tou zafer nek pada, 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 nek rantre. Ou trouv bis la finn fer aksidan, linn ranverse, tou dimoun inn mor ladan. Si mo pa ti tann sa ler la, ki ti pou ariv mwa? Nou perir. Akoz sa ki Labib kler, faute de connaissance, le peuple li perir. Zot la mem? Mo pe al tou dousman. Mo pe al tou dousman. Tous maximum dimoun otour de twa, dir nou pou aprann kouma ekout Bondie. Tous maximum dimoun, tous maximum dimoun. Zot la mem? La premie soz, mo pou etabli tou kiksoz dapre laparol. Setadir, mo donn bann verse, nou pou ale, nou pou gete. La premie soz, mo koumans par premie. Nou pe dir premie. La premie kiksoz ki nou pou tann lavwa Bondie, premie kiksoz, Dieu parle à travers de la prédication de sa parole. Amen. La premie soz. Zot kapav dir mwa, frer, kifer ou pe dibout, ou pe prese, kifer ou pe dir? Boukou de fwa, mo pa kone, mo koz li an zeneral. Boukou dimoun, legliz, li vinn enn relizion pou li. Nek met lipie, sorti ale, kan inn sorti inn ale, pe demann li, "Ey, to bien, to korek? Ey, mo bliye ki frer la inn prese. Ayo, mo osi mo bliye ki inn prese ta. Mo pa kone. Ayo, mo bliye." To pe rapel, pa pe rapel. Pourtan fek vinn legliz. Soso, mo pa dir enn semenn la, mwa. Mo dir soso. Parski legliz finn vinn enn zafer tro sinp. Zordi nou aret li. E mo ansegn zot ke a sak fwa zot vinn dan laprezans de Die, Die finn avoy enn oint de Leternel. Sa oint la, li pou parl de so lapar. E sa mesaz ki li pou done la, si zot pou fini kone, frer, eski ou sir seki lom de Die la pe prese, li vre? Ou pou resanti sa, ena enn kiksoz ki dan ou ki apel Lesintespri. Amen. Parski a sak fwa kan mo ouver bann zafer, swa lor YouTube, mo gete sa pe pres, sa pe pres, sa mo nek sorti, parski mo pa santi bizin get li. Amen. Parski ou kone kifer ou pa santi ou bizin get li, parski li pa kiksoz ki bizin gete. Amen. Zot la mem, pa rant dan tou kales kase. Ena dimoun pe dir, "Ah, enn om de Die pe priye, kan ouver ou portmone, ou gagn boukou kas ladan." Se fo. Tann mwa bien, ouver zot, mo pa kone kifer mo pe dir sa, pa akoz sipa mo travay dan sa sekter la ki mo pe dir, mo explik zot. Sak kas ena enn serial number lor la. Pena nanye kapav azoute, tan ki sa se, ena enn sertenn kantite ki relase dan ler pou et sirkile. Me si enn kas inn rant dan to pos, san ki to kone, me kot li sorti? Li bizin sorti ek enn dimoun, swa dan ler, swa lediab finn fer. Mo pa kone, hein, mo pe zis dir, hein, pa mal pou mwa. Me si sa inn sorti dan to pos, eski to krwar Bondie pou al derob enn lot dimoun so larzan pou donn twa? Non. Ah. Ouver lizie, mo leker, mo anvi trouv twa. Si to ena enn plonbaz, fer li vinn lor, be ki serti to fer to plonbaz vinn lor? To pou tir li, to pou al vann li? Mwa, mo krwar dan Bondie, get mwa kouma mo krwar. Dan ninport ki sirkonstans, zame li abandonn. Kan mo ti pe bizin li, mo pa'nn bizin atann kikenn vinn tap laport ou kelkepar bizin al mandie. Labib kler, li dir mo zis zame pou mandie so dipin. Amen. Mo krwar dan mo Bondie. Amen. Mo pa bizin Die derob enn lot dimoun donn mwa. Die fer bann mirak, Die kapav tap enn laport, enn kikenn vini dir mwa, to kone, mo pa konn twa, me Die finn dir, Die fer bann zafer koumsa. Prop, drwat e bien kler. Oh, zot la mem? Kone ki zot pe gete. Pa nek krwar tou kiksoz. Non, li pa vinn de Die. Mo kapav kontigne. Amen. Aster, premie kiksoz, se ki mo dir, Dieu parle à travers de la prédication. Kan zot pe vinn legliz toultan, zot kapav, mo pran lexanp, zot pre pou sa la, hein? Amen. Pare? Konbien dimoun kan nou pe koze, bann om de Die pe koze, se zis enn toner pou zot? Baba! Frer la ki prese. Boukou dimoun miss the voice. Boukou dimoun rat lavwa Bondie. Die pe anvi montre enn kiksoz zordi. Kan zot pou fini taler, zot pou ale, zot dir mwa, li sinp sa. Frer, ou krwar set om de Die. Mo pran lexanp lor mwa. Ou krwar set om de Die pe pres de lapar de Die, ou leker aster la ki pe dir ou. Mo pa la pou vinn konvink personn. Se ou leker aster la la. Se Lesintespri pe dir, sa se mo serviter, ekout seki li pe dir. Akoz sa, kan ariv enn sertenn moman, ou pe trouv enn dimoun pe pres laparol, ou pa pe anvi get li, ekout ou leker. Parski se Lesintespri ki dan ou, ki pou revel ou bann kiksoz. Amen, amen, amen. Zot la mem? Aster, kan Die parle à travers de so serviter, Die parle enn mesaz spesifik. Kan li parl sa mesaz la, se sa moman la ki to bizin tann sa, se sa moman la ki to pou bizin ouver to zorey pou to resevwar. Akoz sa ki mo ankouraz tout le personn, ki ke se swa, ninport ki dimoun, kan li rant dan laprezans de Die, ena enn kiksoz ki lediab pou fer. Lediab pou rod blok to servo, pou fer twa gagn somey, pou blok to servo, pou anpes twa, pou distrer twa. Kifer? Li kone kan to pou konn laverite, laverite pou afransi twa. Amen. Zot la mem? Li inportan ki nou gard nou eveye. Amen. E li inportan ki dan nou latet ena kiksoz ki nou bizin fer. Ariv enn serten moman, kan nou pe gagn bann distraksion, nou pe gagn bann blokaz, o nom de Jésus Christ, mo le tann sa parol la, o nom de Jésus Christ. Amen. Mo pran lotorite lor sa bann lespri la. Ou mem, ou bizin liber ou mem. Pa mwa, mo pa kapav liber personn mwa. Se ou mem ki ou bizin liber ou mem. Segner, ed mwa pou konpran. Akoz sa ki enn kiksoz, mo pa pou tro long lor la. Akoz sa ki enn kiksoz ki mo ansegn zot e met sa an pratik. A sak fwa kan ou ena pou sort lakaz pou vinn reynion, ki se swa mardi, ki se swa vandredi, ki se swa dimans, dir, Segner, ouver mo zorey pou mo kapav tann to lavwa. Amen. Amen. Parski Die ena enn kiksoz spesifik ki li anvi fer. Amen. Nou abitie sant sa, sak fwa mo vinn dan to prezans, ena kiksoz to'nn rezerve pou mwa. Die rezerv enn kiksoz spesifik. Parski a sak fwa dan letan ansien, kan manna ti pe al dan letanp, Die ti ena enn kiksoz ti rezerve pou son pep. E azordi isi, li touzour lemem. Die li touzour lemem, yer, azordi, eternelman, Zezi Kris li parey. Amen. Zot la mem, nou ouver de verse de Labib. Mo anvi explik zot, kan zot pou dir mwa, frer, kot finn ekrir sa? Mo kontan montre zot kot finn ekrir. Me avan tou kiksoz, nou ouver Ezai, le chapitre 43, le verset 8. Nou ouver li brievman. Ezai 43, le verset 8. Mo anvi montre zot enn kiksoz par rapor ek sa mesaz la. Amen. Quel Dieu qui reproche mwa kikenn? Ezai 43, le verset 8. Amen. Zot pare? Regard li. Qu'on fasse sortir le peuple aveugle alors qu'il y a des yeux, et des sourds alors qu'il y a des oreilles. Zot la mem? Zot ena zorey, me selman zot sourd. Parski zot pa pe kapav tande ki Die ena pou dir dan zot lavi. Se sa azordi ki nou pou al fer. La première chose, c'est la prédication. Nou ouver Romains chapitre 10, le verset 17. Pourquoi la prédication? Mo pou explik zot. Dir, Die servi so serviter pou partaz so parol. Depi zot pe rod sa, nek donn mwa enn ti latansion. Si mo kapav fer li koumsa, mo pou oblize fer li koumsa, pou zot kapav konpran. Tann mwa bien. A sak fwa kan Die met so serviter pou koze, mo demann zot enn sel kiksoz. Fer atansion a seki li pe dir. Amen. Ikonpri ninport ki serviter, ki se swa mwa, kapav ninport kisannla, kapav enn kikenn ki finn invite o nivo de legliz, toultan tune, fer sa zorey la tann, parski si li vinn la, se la volonte de Die ki Die pe anvi adres enn kiksoz a so legliz. Amen. Zot la mem? Boukou tann toner, boukou tann manans, me boukou pa finn tann lavwa Bondie. Zot la mem? Ki apartir zordi, pou ki fer? Ayo, vinn pou prese la. Dabor, li tap kout baton la. Lediab fini gagn ou panse. Fini gagne. Li fini met enn blokaz dan ou latet. Me tandi kan ou liber ou mem, non, mo bizin ekout seki Die ena pou ekoute, kiksoz pou arive dan ou lavi. Amen. Ki li dir? Romains 10, 17. Ainsi, la foi vient de ce qu'on voit, et ce qu'on voit vient de la parole de Dieu. Zot pe lir la? Dan mo Labib finn ekrir la. Ainsi, la foi vient de ce qu'on voit, et ce qu'on voit vient de la parole de Dieu. On entend. Ce qu'on entend. Entend. Lafwa vinn de seki mo tande. Seki mo tande vinn de la. Apartir zordi, personn pa mank zot bann reynion. Parski to lafwa pou grandi le zour ki lafwa vient de ce qu'on entend. Lafwa, li koumadir, mo pran lexanp, enn boutey. Pli to ranpli li, pli li pou pli bon, pa pou personn, zis pou twa. Sak fwa ki to pou vinn dan prezans Bondie, to ranpli to boutey de fwa, parski lafwa vient de ce qu'on voit. On entend. La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Laparol li et prese pou ki zot lafwa li grandi. Amen. E se sa ki fer nou pe pres laparol de Die. Nou pe prese pou zot grandi. Dir mo bizin grandi. Dieu, premierman, parl atraver de so parol. Frer, li ekrir sa, wi. 1 Korintien 1, verse 18 ek 21. 1 Korintien 1, verse 18 ek 21. Seki ena enn plim souligne, si ou ena plim rouz souligne, si ou ena plim ble ou double souligne la, si ou ena plim zonn ou pas li net lor la. Me souligne sa, souligne sa, souligne sa. Dir mo pou aprann enn sekre zordi. Boukou, boukou, mo pou lir li, 1:18. Boukou vinn a legliz e dir koumsa, to kone, paster la inn zis prese, sa pa pou mwa sa. Me mo ena enn bien gro pwin dinterogasion mo pou mete zordi lor to sali. Amen. Oh la la. Mo pe koz fran, mo pe pran responsabilite de seki mo pe dir la. Si kelkepar laparol pa pe fer lefe dan to lavi, mo pou poz enn gran pwin dinterogasion lor to sali. Zot la mem? 1, verse 17, 18. Zot gagn li, mo lir li, souligne li. Car la parole de la croix est folie pour ceux qui périrent. Zot pe gagn mwa li la? 1 Corinthiens chapitre 1, le verset 18. Mo trouv zot tou, mo donn zot letan. Mo pa pou prese zordi, mo donn zot sa letan la pou zot kapav swiv seki mo pe dir. Li dir, la parole de la croix est folie pour ceux qui périssent. Boukou dimoun dir koumsa, mo pran lexanp, mo kapav pran lexanp? Ta, paster, pres seki to prese, mo pa kas latet avek twa. To dan le chemin de la perdition. Parski to pe krwar enn foli. Zot la mem? Ah, zot pe res trankil la. Amen. Mais pour ceux qui sommes sauvés, elle est une puissance de Dieu. Amen. Kifer to pou trouve, e mo pou et fran avek zot. Pou mwa, personelman, mo grandi dan mo lavi spiritiel an ekoutan, an obzervan e an resevan bann instriksion de bann kikenn ki ti la omwin. Mo ti toultan fidel avek bann la. Amen. Ti toultan fidel. Dan to fidelite, Bondie pa amenn twa dan bann loter. Amen. Dieu, li dir dan so parol, seki pou perir, li enn foli, me li enn pwisans pou seki ekoute. Zot amen? Le verse 21, tigit pli anba. Zot amen? Mo kapav lir li. Car puisque le monde avec sa sagesse n'a pas connu Dieu dans la sagesse de Dieu, il a plu à Dieu. Se Die ki ena anvi ki li koumsa. Il a plu à Dieu de sauver des croyants par la folie de la prédication. C'est l'institution de Dieu. Zot kone poukwa Die fer sa? Mo donn zot larepons. Die fer sa, demin kan to pe asize, to pa pe met an pratik, pou ariv enn zour, to pou kapav vinn devan sa tribinal de Kris la, Segner, mo napa kone. Die pou dir, mo ti avoy mo serviter, mo'nn averti twa avek enn A kapital. C'est la volonté de Dieu de faire comme cela. Kan Die li averti, nou bizin pran kont. E Die to pou kapav dir, Segner, to pa ti kapav desann dan lesiel pou vinn montre mwa sa? Die pou dir twa enn zafer. E Die finn dir sa a Lazar. Lazar ki ti ena lom ris e Lazar, pardon. Die finn dir sa a lom ris e li finn dir li koumsa, si to pa'nn finn ekout bann dimoun akote de twa, kouma kan mwa mo pou vini, to pou ekout mwa? Si zordi to pa pe kapav ekout enn om de Die ki pe ansegn twa laverite, pe montre twa, pe averti twa, pe montre laparol, e se enn pratik ki nou garde a legliz, mo pa koz nanye, me mo ouver Labib, mo montre zot. Pou ariv le zour zot pou kapav vini dir, Segner, mo pa ti kone. Die pou dir twa, to napa kapav dir to napa kone. To kone, mo serviter ti averti twa, o e kler. E lao ena boukou fime. Lao ena boukou fime, ena bann gro gro liv finn ekrir boukou kiksoz. Pou mwa, kan mo get sa bann liv la, li bann liv, li pa, li bann liv extraordiner. Li ena bann lekritir, me kan to ouver, to trouv fime la ladan. E le zour Die pou dir, pe ekrir, zot kone ki sak dimoun finn assign, ena enn anz akote de sak kikenn. Kan to marse, lanz la la. E pa bliye, Die dir dan so parol, li dir, "Laissez venir à moi les petits enfants." Zot kone sa listwar la? Li dir, ena bann anz, sak fwa bann anz la monte, vinn raport, trouv lafas de Die. E mo vreman krwar, bazan sur sela, tou kiksoz ki to fer finn et ekri dan to liv, to anz monte ekrir tou kiksoz. To gagn per. To pe zwe kou kasiet ek Bondie. Pe ekrir. To pe fer bann ti zafer kasiet, to pe pez, pez lizie, mo krwar to manz enn mang inpe eg. Dan travay, to manz enn mang eg. Sa si pe ekrir, zot konpran ki mo pe dir. Sa se pa Morisien. Pe ekrir tousala. Akoz sa, mo dir, veye zot lavi avek krint e tranbleman. Zot la mem, nou tou dir la folie de la prédication. C'est la volonté de Dieu. E mo pou et fran avek zot, boukou de fwa, Dieu servi la bouche de ce serviteur, la voix, la voix. Dieu servi enn instriman pou koze. Si mo kapav dekrir enn om de Dieu, pou mwa, mo trouv li koumsa, mwa. Mo zis enn bafoul. Amen. Fode kan li brans so difil dan mwa, lerla mo koze. Amen. Tan ki sa difil la pa branse, mo napa dir nanye. Zot la mem? Nou, kouma dir, enn bafoul pe parl zis de so lapar. La première chose, kan nou donn Bondie premie, se dan la predikasion. Ki apartir dozordi, tout le personn, nou oriant, nou fine-tune, nou regle nou panse kan nou vinn legliz. Nou met noumem ena enn lakrint, Dieu pou parle. Amen. Pa per mwa. Non, non, pa sa ki mo pe dir. Per sa kikenn ki pe servi mo labous la pou koz kiksoz avek. Amen. Per Bondie. Amen. Zot la mem? Nou tou, tou seki mo dir, se atraver la predikasion ki Dieu parl. Zot la mem? La deuxième chose ki Dieu parle, deuxième chose ki Dieu parle, premie se la predikasion. Deuxième chose ki Dieu parle, Dieu parle à travers de so parol. Sa Labib ki dan zot lame la, trap li for. E sa ki devan twa. Ale, fer li, fer li, fer li, fer li, fer li, fer li, fer li. Dieu parle à travers de so parol. Sa parol la, li vivan. Mo pa kone si pa enn kikenn deza experyans sa, mo pou donn mo prop lexperyans. Ti ariv enn fwa, ti ariv enn sertenn sitiasion, mo retourn lakaz, o nivo di travay, mo retourn lakaz, mo dir, "Segner, ki pou fer?" Mo pe retourn lakaz tar la, hein. Mo dir, "Segner, ki mo pou fer?" Nek mo ouver Labib, mo ouver Labib, mo tap lor enn verse, sa verse la nek fer kouma dir enn pikir, nek inn peze mo, mo nek repran lavi. Zoup! Dieu dir dan sa parol la, Dieu dir mwa kouma to, personn napa pou kapav tous twa. E se mo promes ki mo dir. Landime, tou dimoun nek pe get mwa, mo pe nek riye. Bann la dir mwa, "To pe riye?" Mo dir, "Mo pe riye." Ziska zordi, mo ankor la. Parski Dieu so parol, li vre. Pa per. Amen. Napa per. Zot la mem? Sa parol la, li laverite. Mo anvi ansegn zot. Nou fer nou Labib zordi. Mo pou baz mwa lor seki mo pou dir. Nou pe fer letid la, hein? Zot la mem? Nou fer nou Labib dan liv de Psaume 119, le verset 105. Psaume 119, nou tou nou konn sa, "Ta parole est une lampe à mes pieds." Mo anvi nou lir li. Le Psaume 119, le verset 105. Seki zot pe lir, souligne li. Amen. Alelouya. Psaume 119, le verset 105. Dir, Dieu koz atraver de so parol. Mo pou explik zot enn ti moman. Amen. Le Psaume 119, le verset 105. Zot gagn li? Mo lir li. Ta parole est une lampe à mes pieds, enn lalimier lor mo santie. Nou tou dir enn lalimier lor mo santie. Dieu, li donn nou so parol, linstriksion de so parol, pou mars devan nou. Konpran mwa bien. Tann mwa, mo pou donn zot le term, mo pou explik zot laparol ki li fer, e mo pou donn zot osi le pratik, kouma nou pou bizin met an pratik sa bann kiksoz la. Dieu, li ena enn parol, e sa parol la, li pa enn liv ordiner. Met sa bien dan zot latet. Ouver zot panse, met sa bien. Sa liv la, li pa zis enn liv, sipa, ena de trwa fey papie, li zis enn zafer sinp. Sa liv la ena lavi ladan. Li pa enn liv de la relizion, li pa enn mansonz, se lespri e vi. Dieu finn dir, "Mo parol est esprit et vie." Maintenant, le livre de Jean, chapitre 1, le verset 1, il dit, "Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu." Swiv, laparol limem Bondie. Savedir, kan mo pe trap sa parol la, li depann ki mwa mo pe krwar ki li ete. Tout commence à partir de là. Amen. Ki li ete pou mwa. Ena dimoun trap Labib, so lavi pa sanze parski Labib se zis enn liv ordiner pou li. Me si to sanz to fason de vwar sa parol la, ki sa parol la se lavi eternel ki to gagne ladan. Lesintespri kapav servi sa parol la pou ed mwa. Sintespri kapav ouver mo lizie par rapor ek sa parol la, li vinn diferan. Sak fwa ki mo trap Labib, bann dimoun fer bann sit de relizion, non, non, pa sa, zot tou pe demande ki mo fer, non, non. A sak fwa ki mo trap Labib, mo parle, mo koze, mo dir, Sintespri, kan mo pou tous sa Labib la, se Lekritir Sint, mo deklare ki li ete. Me mo demann twa ki sak paz kot to pou tous mwa, ouver li pou ki mo kapav donn mwa, se pa enn direksion, ansegn mwa, diriz mwa, e deklar li kan to tous to parol. Ena boukou kikenn mo deza rann vizit ziska paster vini, li pran so Labib, li met lor latab. Toutlong lasemenn, li pa pou ouver ditou, ziska paster rant dan so lakaz. Parski kouma mo kone, ena lapousier plin lor la. Personn pa. Ki ariv zot la? Zot la mem? Me sa parol la toulezour. Sa mo Labib legliz. Mo bizin vinn montre zot mo Labib lakaz. Si enn zour zot trouv mo Labib lakaz, dir mwa, sa, li bout bout. Vre, enn zour mo pou amenn li, mo montre zot li. Li dis desire partou, parski ki fer? Enn zouti travay sa. Amen. Zot la mem, me ki sa parol la vinn vivan pou zot. Mintnan, zot pou kapav dir mwa, frer, mo lir mem Labib, tann mwa bien, zot enn sekre, enn sekre. Frer, mo lir mem Labib, frer, ena defwa mo lir enn sapit, de sapit, ariv enn ler, mo pa pe konpran, mo perdi dan mo panse, mo pa pe kone, mo osi mo imin kouma zot. Me lezour kot Lesintespri finn ouver mo panse, lerla mo dir, oh, oh, sa enn gran kiksoz sa. Me si zot serse, zot pou trouve. Me mo vreman krwar ki Die finn permet sa mesaz la vinn kouma, vinn ver zot, savedir ki zot pe rode. Alelouya. Amen. Boukou dantre nou, tann mwa bien, tann mwa bien, swiv mwa, sa enn zafer siper inportan, mo donn zot enn sekre la. Boukou parmi zot, kan zot lir Labib, ariv enn sertenn moman, zot lir enn sapit, deziem sapit, zot koumans santi lizie koumans fer mal. Zot koumans santi, kouma dir, kelkepar, sa pa ariv zot sa? Wi. Si ariv mwa, frer, ariv ou, wi, ariv mwa. Ariv enn sertenn ler, nou pa kapav konsantre, nou koumans perdi konsantrasion. Ekout mwa, e mo ena enn bon nouvel pou zot. Pa gagn traka. Frer, vre, kontign lir. Amen. Ou kone ki fer? Tann mwa bien, sa enn sekre sa. Ou lintelizans ki pa pe kapav kapte, me lespri ki dan ou pe absorbe. Amen, amen, amen. Kontign lir. Ayo, frer, pe gagn somey. Mem dormi lor Labib la, lir, selman. Ou dormi, ou lir, kouma somey, rekase, retrape, relir. Kontign lir, amen, lir, amen, lir. Amen. David finn fer sa. Li dir, je devance d'éveil pour méditer dans ta parole. Mo vreman krwar, si David ti la, ti pou dir, mwa, to kone konbien fwa inn met labarb inn tom lor la. Me selman mo souy li, mo retrape, amen, mo devance d'éveil. Mo lir, mo medit to parol nwit e zour. Segner, mo gagn somey, Segner. E wi, Segner, wi, to parol le laverite. Ah! Alelouya. Mo pe koz ar frer, mwa enn imin mwa osi. Je suis pas Superman. Zot la mem? Pran li, pran li, pran li. Mintnan, tou dimoun ena portab. Zot tou ena portab dan zot pos? Zot tou ena Facebook? Pa fer kouma dir, kouma dir, se pa grav, hein? Zot tou ena Facebook. Zot kone ki ariv enn sertenn sirkonstans kan Facebook pe avoy enn notification. Ena enn zafer ki pop up. Pou! Pom! Tong! Kan sa pop-up la vini, li inform ou bann kiksoz ki ena. Dan to sirkonstans, kan to pran li, to manz li, manz li, manz li. Kan ariv enn sertenn moman, kot to bizin laparol, Lesintespri nek pou tir sa, pop, li pop up. Amen. Li pop up, li vinn vivan. Parol la, li pop, bizin mo lir sa. Mo kapav partaz zot enn sekre. Boukou defwa nou dir kiksoz. Kan mo al lakaz, mo dir, Segner, mwa ki dir sa, parski nou dezer sa parol la, nou ale. Se sa ki zot bizin met dan zot lavi. Lir, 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 lir. Ariv enn ler, mo pe lir Levitik, lir Levitik la. Mo pe lir Levitik, inn fer sa, inn fer sa, inn fer sakrifis. Frer, mo pa pe konpran nanye, mo pe lir ou. Nek lir. Pou ariv enn zour, enn kikenn pou vinn explik ou, lerla ou trouv sa vinn larealite. Lerla li pou pop up, poum. Lir, tous to mem dir lir. Ou bizin kontign lir. Ariv enn sirkonstans, mo pran enn lexanp, to ena bak, enn parol nek vini, to pou pran lanvol kouma leg. Me dir, zame mo lir, to ti lir. 10 an de sela, to ti lir. Me pa ti ankor ariv so ler pou li sorti. Me si to ferm Labib la, to pena nanye dan to vant, kan to pe fer fas ek enn sirkonstans, ki pou pop up? Facebook ki pou pop up. Lerla mo kamarad nek pop up, pepe, mo sorti dan diskotek, wi, ta, mo sorti dan. Zot konpran ki arive? Se sa, ou lespri, ou lespri, li pena limit lor lintelizans. Swiv mwa bien. Pol dir sa, mo laser li feb, me mo lespri li dispoze. Ramase, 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 ou laser feb ou. Frer, mo pe priye, mo pe gagn somey. Ou pe priye, ou pe gagn somey. Wi, frer, me mo resanti mo parl an lang. Ou krwar ou pe dormi, me ou lespri pe ankor pe priye. Setadir, mo koz ek tou dimoun ki pe gagn somey pou dormi. Kontign priye. Pa aret priye. Ou fatige, priye. Ou pe gagn somey, Segner, mo doudou, karababara, to, do, shekele, barababa. Ki ler arive ta, 3 er tan, mo'nn dormi. Ou pe krwar mo'nn dormi. Me ou lespri ti an priyer. Oh! Tou to kamarad dir koumsa. Ena enn bonm atomik andan. Bonm atomik andan. Zot la mem? Ranpli to mem de laparol. E mo santi boukou dimoun inn libere zordi. Amen. Mo santi bann lasenn inn kase. Mo santi bann kikenn dir, "Omwin mo paster enn tigit kouma mwa." Se larealite. Me selman ou pe donn zot lasolision. Nous sommes des humains. Nou osi nou experyans parey kouma zot. Pa krwar mo leve gramatin, mo mars dan ler, mo al travay. Non. Nou mars lor later, nou fer fas bann sirkonstans. Akoz sa ki nou pe kapav dibout pou ankouraz zot. Dan ou ler travay, enn frer enn fwa trouv mwa, dir mwa, "Frer, kouma ou fer sa ou?" Li trouv mwa ek mo dipin isi, li trouv mwa ek mo Labib la, li trouv mwa ek enn papie lot kote. Li dir mwa, "Kouma ou fer? Kouma ou gagn letan mo nek ramase? Kouma ou gagn letan nek lir? Kouma ou gagn letan nek priye?" Die dir priye an tou tan. Kot ou pe al travay, frer, mo pa pe kone kan mo parl. Parl an lang. To pe adres bann lapriyer parfet kan to pe parl an lang. C'est l'Esprit du Seigneur qui intercède pour toi. Dir kan mo parl an lang, mo parl lapriyer parfet. To pe dibout dan bis, bann la pe sers ta, yoho, dash down the light, mando ko, hindes torobo ko ramamande. To pa pe kone ki to pe dir, to pe priye pou okenn kiksoz pa ariv twa. Amen. To pe priye, to pe parl an lang, to pe al travay, to pe dibout, to pe al pandan dan bis, to pe dibout, to pe ale. Bann la pe koz, patron fini prepar tou kiksoz pou twa. Pou dir kan to vini la, mo pou trap twa, mo pou lav twa. Kouma to rant dan travay, tou inn fini tengn, labous fini atase, tou zafer fini bon. Kouma to pe rantre, to pe rant kouma enn sanpion, parski to priye an avans. Oh! Dir Labib reel pou mwa. Amen. Mo kapav kontigne. Amen. Premie kiksoz, se lapredikasion. Deziem, atraver de laparol. La trwaziem soz, 1 Roi 19, verse 11, 13. 1 Roi 19, nou pe pre pou termine. Nou pre pou termine. Mo res zis de pwin, mo kapav terminn sa. Mo prezidan Molière, pa gagn traka. 1 Roi 19. Mersi Segner Die. Alelouya. Yoho, de shteke, de light, manga. 1 Roi, 1 Roi 19. Verse 11, 13. 1 Roi 19. Nou tou nou konn sa listwar la. Eli. Le verset 12. Nou gagn li. 1 Roi 12, 1 Roi 12, 1 Roi 12, 1 Roi 12. Après le tremblement de terre, un feu, l'Éternel n'était pas dans le feu. Enfin, après le feu, un son doux et subtil. Un son doux et tranquille. Enn lavwa trankil. Nou tou dir enn lavwa trankil. Dan laversion anglez ki mo extra kontan li, mo apel li the still small voice. Nou tou dir enn ti lavwa. Boukou de fwa, Die parl a nou atraver enn ti lavwa. Ti ariv le zour, mo partaz sa vit, mo pe donn zot enn pe plis de pratik pou zot kapav konpran. Ti ariv enn zour kot mo ti fek koumans dan le minister. Ti ariv enn serten moman, mo ti pe demann Die koumsa, mo anvi koumans aprann konn disern to lavwa. E kan ou serse, Bondie pou montre ou. Ou kone sa? Zot bizin enn leker pou serse. Die pou montre bann kikenn ki pou serse. Zot la mem? Ariv enn serten moman, mo pe roule, mo pe roul dan loto, mo pe ale. Sete le moman, sete le gran moman kot mo dir, mintnan mo ti koumans rant dan minister, mo pe koumans konpran, mo pe koumans, mo pe roule dan loto, mo pe ale, mo dir, Segner, mo anvi koumans konpran to lavwa, mo anvi koumans tann to lavwa. Ariv enn serten moman, mo pe roule, enn lavwa dir mwa, pa pas dan sa semin la, li bloke devan. Mo anvi konn lavwa Bondie. Mo dir mwa, be, zordi mo fer enn lexperyans zordi. Efektivman, mo pas dan semin la, vremem li bloke devan. Mo bizin retourne. Lerla mo koumans catch, mo koumans konpran kouma Bondie koz ar nou. E sa lerla, tann mwa bien, li bon ki zot konpran sa. Die kapav servi enn lavwa odib, for, kler, Die kapav koz atraver de nou, atraver enn vizitasion, Die vizit nou. Zot la mem? Me laplipar de fwa, Die parl a nou atraver enn ti lavwa ki odedan de nou. Nou tou dir enn ti lavwa. Zot la mem? Regard ki ariv, regard ki ariv Eli. Eli ariv, enn divan fann montagn, dife, me ariv enn sertenn moman, Die apel li dan enn lavwa dou. Lerla mem Eli anvlop li, sorti vinn dan labout di montagn. Lerla kan li dir koumsa, Die koz ar li. Zot la mem? Mo kapav partaz zot enn sekre? Zot la mem? Die koz ar li, get Die ki dir, "Eli, ki to pe fer isi?" Eli, ki to pe fer isi? Die pa dir li, "Eli, ki to pe fer laba?" Dan tou moman de difikilte, Die avek nou. Amen. Li dir, "Eli, ki to pe fer isi?" Isi, se kwa? Se dan so prezans. Boukou de fwa nou trouble, boukou de fwa nou irite. "Ayo, mo pa konpran." Non, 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 Die li la. E kan Die pou koz ar twa, Die pou dir twa, "Qu'est-ce que tu fais ici?" Zot la mem? Mintnan, konpran mwa bien, li koz enn lavwa tou dousman. Boukou parmi nou, nou bizin konn disern lavwa Bondie. Zot la mem? Mo fer enn partaz avek zot. Sa bann fe reel ki mo finn viv. Amen. E mo madam la. Ti ariv enn zour kot mo pe desann, mo ti pe travay pou li a sa lepok la. Mo pe desann, mo pe ale dan loto, mo pe desann, mo pe ale dan loto. E mo aret la. Tiombo, mo pe vinn lor mo deziem pwin. Enn ti moman, mo revini. Mintnan, tann mwa bien. Mo revinn lor la, la, mo revinn lor la. Mintnan, tann mwa bien seki mo pe dir zot. Die, premierman, koz dan enn ti lavwa. Nou dir enn ti lavwa. Kan Die koz dan enn ti lavwa, savedir ki kelkepar, nou, nou bizin konn tann sa lavwa la. Zot la mem? Me boukou de fwa, sa lavwa la, se nou problem, nou bann sirkonstans ki touf sa. Amen. Zot pe konpran mwa? Amen. Savedir ke, mo pran enn lexanp, ariv enn sertenn moman, zot pe marse, zot pe ale, zot pas dan bazar, zot pe al aste pomdeter. Kan zot pe aste pomdeter, ena enn lavwa vini dir zot koumsa, "Pran de trwa pomdeter, met dan to tanp." Zot la mem la? Ankor kan sete lepok kot ti ena boukou lapli, "Pran de trwa pomdeter, met dan to tanp." Me ena enn lot lavwa ki dir twa, ki li dir twa, "Pa fer sa, parski sa se le pese." Zot la mem? Die koze, me nou ki pa konn tande. Nou pe kapav marse, nou pe ale lor semin, Die dir twa koumsa, to kone, retir sa bann kiksoz la dan to lavi. E dir, "Mwa pou retir sa, non, pa pou retir." Me Die parle. Nou tou dir enn ti lavwa. A sak moman, Die parle, dan tou sirkonstans. E zordi, mo ankouraz zot boukou pou tann lavwa Bondie, kan zot priye, rod enn moman. Swiv mwa. Boukou parmi nou rod bann moman nou priye, nou rod enn moman kot lamem ou pe sir telefonn pou sone. Lamem ou pe sir dimoun pou vinn deranz ou. Zezi Kris, kan ti pe priye, boner gramatin ti fini al priye. Leswar, tanto aswar ti fini al priye. Li ti detas li de sa lemond toutotour la. Pou to tann sa ti lavwa la, to bizin izol twa apar. Amen. Kan to pe priye, ouver to zorey pou tande. Die parle. Amen. Zot amen? Lavwa la, li tipti. Si to pou ena bann problem tapaz, to pa pou tande. To bizin rod enn letan apar. Tous to kamarad, dir enn letan apar. Rod enn letan apar, izol twa. Si to bizin met portab enn kote, met televizion enn kote. Si zanfan, mo pran lexanp, frer, pe okip zanfan, fer tou zanfan al lekol, rod ou letan dan sa bann moman la. Frer, mo bizin okip misie, fer misie dormi, fer misie fer dodo, baba, fer tou zafer, apre al rod ou letan. Swa enn zafer, frer, mo fatige, ena tou rezon. Ou fatige, ou dormi boner, gramatin ou lev boner. Frer, mo fatige, selman ou get fim ziska 1 er dimatin. Lerla gramatin pa kapav leve pou priye. Ou fatige, dormi boner, gramatin ou lev boner. Kan ou lev boner, lerla ou pou tann lavwa Bondie. Zot la mem? Die parle, dir enn ti lavwa. E ki tou kikenn apartir azordi, kan zot pe ale dan ninport ki sirkonstans, tann sa ti lavwa, ou pe dibout lor bis stop, ena defwa enn lavwa dir twa koumsa, to vinn get sa dimoun la kouma tris, abord li, met enn ti dialog avek li. Mwa, kifer mo bizin koz koumsa? Ekout lavwa. Parski to pa kone kan to pou al koz ar li, ki laport pou ouver dan to lavi, to pa kone. Nou tou dir nou bizin ekout lavwa. Amen. Tous maximum dimoun dir nou ekout lavwa. Amen. Mo fer enn rekap, mo pre pou termine, mo pre pou termine, mo fer enn rekap. Dieu parle à travers de la prédication, Dieu parle à travers de sa parole, Dieu parle à travers de sa lavwa la. La katriem soz, se sa ki mo pou dir zot. A sak moman, kan zot pou tann Bondie parle, tann mwa bien, se enn sekre, enn sekre. Mo pa'nn rod depas sa, mintnan mo pou explik zot. Dieu parle d'un tout à coup. Amen. Dieu parle d'un tout à coup. Ou pe kapav pe fer enn zafer, ou pe okipe fer enn zafer, ou tann enn zafer toutakou. Zot amen? Swiv mwa, mo pran enn lexanp pou zot kapav konpran. Enn zour, mo ti pe desann, mo ti pe al travay. Mo pou explik zot de trwa lexanp. Mo ti pe desann, mo ti pe al travay, kan mo pe desann, mo pe al travay, mo fini fer, mo pe fer ladesant Sorez, mo tann enn lavwa. E lavwa la dir mwa koumsa, met zour konze tel lepok a tel lepok. Mo dir, met zour konze. E mwa, sa lepok la, mo dir, li bon, mo kapav gagn inpe konze. Mo rant dan travay, mo ris papie, mo met konze tel lepok a tel lepok. Mo pa konn nanye, mwa, mo zis ekoute. Mo retourn lakaz, mo dir Mimi, mwa, mi, mo met konze tel lepok. Li dir, ki fer to bizin met konze sa lepok la, twa? Al travay, to bizin met sa. Manti, li dir mwa. Zot la mem? Tel lepok a tel lepok. Mo pa kone. Efektivman, kouma mo rant an konze, tann mwa bien, kouma mo rant an konze, sa zour la, mo pa admet lopital. Ti ena enn sirkonstans, nou tou pas dan bann sirkonstans de lavi. Kan mo konze fini, mo pa retourn lakaz. Nwit e zour, mo roule, gramatin lopital, tanto lopital, gramatin lopital, tanto, omilie, mo amenn so manze, okip li, fer isi, fer laba. Si mo ti travay, non, toutakou, mo pa konn nanye, toutakou. Amen, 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 amen. Enn lavwa li dir, met enn konze. Se Dieu so fason de fer. Dieu li azir toutakou. Ou pe kapav pe priye, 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 ou pe priye pou enn kikenn, enn sel kou, ou trouv enn kikenn so figir, enn tonton, sipa 40 an, met enn sel kou. Pa trouv li devan ou, konpran mwa ki mo pe dir ou. Ou trouv li an vizion. Dieu nek dir priye. Ou pe priye, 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 a enn sertin moman, ou trouv vwazin bizin priye pou li. Dieu de toutakou. Toutakou. Zot la mem? Amen, amen. Ou pe kapav pe netwaye, ou pe fer enn louvraz dan lakaz, enn sel kou, toutakou. Se lafason ki Dieu travay. Amen, amen. Zot la mem? Dieu de toutakou. Me selman nou bizin sansib. Dir mo bizin sansib. Amen. Mo kapav kontigne, mo termine. Mo termine. E nou kapav dibout pou nou rann gras. La dernier soz, se ki mo pou dir zot, Dieu aussi parle à travers de bann rev ek de bann sonz. Mo pou explik zot sa kourtman. Labib, le livre de Joël, chapitre 2, verset 27, li dir koumsa la, dans le dernier temps, Dieu pou devers so lespri sur toute chair, bann zenn pou gagn bann vizion, bann vieyar pou gagn bann sonz. Ekout mwa, se lavolonte de Dieu ki nou gagn bann rev ek bann sonz. Me selman, frer, kifer mo pa gagn rev, mo trouv tou dimoun gagn rev, mo trouv tou dimoun gagn tou kiksoz, mwa mo pa gagne? Mo pou donn zot larepons exak a se kifer zot pa gagn okenn rev, kifer zot pa gagn okenn sonz. Parski avan to al dormi, to bizin fit to lespri. Boukou dimoun get enn fim Jean-Claude Van Damme apre al dormi. Kan fini get fim la, gramatin leve apre ou rod vizion, ou pa pou gagn vizion. Ou pou gagn vizion, ou pou gagn direksion, avan ou al dormi, ou priye, priye lavey. Amen. Ou fini met ou lespri dan enn lalinn ki mo pou resevwar de Dieu. Ou fini priye, ou fini repanti, ou fini met tou kiksoz azour, ou al dormi. Kan ou al dormi, tou kiksoz pou rant dan lord. Zot la mem? Nou bizin konn osi ekout seki Bondie dir nou. Amen. Dieu parle à travers de bann rev, de bann sonz. Me mo donn zot, mo pe termine, enn warning. Tou seki kamarad dir, mo pe donn enn avertisman. Pa tou rev e pa tou vizion vinn de Dieu. Fer atansion. Mo donn zot le prinsip kouma Dieu permet mwa, mo finn aprann disern sa bann kiksoz la. Pa tou rev, pa tou vizion vinn de lapar de Dieu. Ou kapav finn reve, Dieu inn apel ou pou vinn Angleter, Dieu inn apel ou pou al Lamerik, ou trouv ou, trouv pavion Lamerik, ou trouv tou, gramatin nek leve, nek pran bagaz, nek taye ale. Apre 2 mwa, nek retourn Moris. Tou fini. Perdi partou. Lediab osi konn degize an anz de limier. Fer atansion. Dan sa dernie tan la, lediab konn degize. Pou mwa, mo gard enn prinsip. Extra sinp. Lediab kan pou montre twa enn zafer, li pa pou kapav konfirme. Nek li montre twa sa. Oh, Bondie fer twa vinn miltimilioner. Wi, fer twa vinn miltimilioner. Pa Bondie fer twa vinn miltimilioner. Fer twa vinn miltimilioner, apre li pou gagn to lam. Mo pa kont larises, Die pou beni tou dimoun ki isi, non, non, non. Me nou bizin kone kot nou lam ete. Me selman mo gard enn prinsip, Die finn ansegn mwa, mo pe ansegn, ofet mo pe ansegn, zot pe trouve mo pe ansegn bann kiksoz ki Die finn montre mwa pou zot osi zot kapav al delavan. Mo atann konfirmasion de Die. Pou mwa, personelman, mo kapav dir, Segner, montre mwa, si sa vinn de twa, to montre mwa li kat fwa. Mo inpe bold avek Bondie. Segner, to anvi mo fer sa, to montre mwa li avek trwa konfirmasion. To parol, mo pa kone, swa enn dimoun ki mo pa kone pou vinn dan mo sime, li pou montre mwa, li pou ansegn mwa, li pou montre mwa, mo pa kone. Me Segner, mo le to konfirme, mo pou dir zot enn zafer, mo termine. Si sa vinn de Die, Die pou konfirm so parol. To pa bizin gard dout ni dan gos ni dan drwat. To pou soke lafason ki Die konfirm so parol. Amen. Amen. Lediab pou montre twa, li pa pou kapav konfirme. Nou pran lexanp sinp. Kan Zozef ti gagn lerev, ti gagn lerev de fwa. Kan Daniel finn trouv kiksoz, finn trouv li plizier fwa. Se lafason ki Die li montre. Lexanp de Paul. Kan nou get Paul, Paul arive, enn profet vini atas li, atas so, pran so sintir, atas li mem, dir, "Mwa pare pou sa ki gagn apartenir." Li dan so rev, dan so bann revelasion, Die ti fini revel li. Die fini montre li ki pou arive. Kan Die konfirme, akoz sa, akoz sa, ki kan serpan la fini mord li, blok so lame, li trap li, li dir, "Pa koler pou mo mord la, parski ena kiksoz mo ena pou fer." Amen. Zot konpran? Kan to ena enn parol de lasirans avek Die, to pa pou per nanye. Amen. Bon, kan partaz sa, mo termine, bon, nek fer mo pe koz boukou, mo pe koz. Amen. Zot kone poukwa, zot kone poukwa Pier, ant de solda, ti pe dormi? Dime so, Zak inn fek mor. Li pou al mor la. Zot kone kifer li pe dormi? Dir mwa kifer. Wi, ena lafwa, ena asirans. Li ti ena lasirans ki Die ti dir li. Zezi Kris inn dir. Zot kone ki Zezi Kris ti dir li? Zot la mem? Zezi Kris ti dir li koumsa, Pier, kan to pou vinn vie, to pe, kan twa aster la, la seki to pe fer, to pe anvi al kot to anvi. Me kan to pou vinn vie, bannla pou atas twa, pou amenn twa kot la twa to pa anvi. Zezi Kris ti fini dir li ki pou arive dan so lavi. Amen. Akoz sa, li dir, li ant de solda, li dir, "Pa mo ler pou mor la, mwa gagn traka mo. Parski kan mo pou vinn vie, bannla pou amenn mwa." Savedir si to ena enn parol de Die, to tande ki Die inn dir pou to lavi, to pa pou per personn. Amen. Zot la mem? Dir, "Mo ena lasirans kan Bondie koz ar mwa." E zordi, se sa ki inportan. To bizin zordi ena lasirans pou tann ki Die ena pou twa dan to lavi. Amen, amen. Akoz sa ki apartir zordi inportan pou tande. Ekout laparol, lir Labib, atann sa ti lavwa la sorti, atann kan Die pou koze, pou koz dan soudin, dan kou. E atann avan to al dormi, to gagn bann rev ek bann sonz. Zot la mem? Nou met nou debout dan zot plas.